a coward president. He left here, Ariana, he won't be bullied. When he arrived there, he was shaking. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ukhwelezehlela kumongameli waseMelika uDonald Trump emtyhola ngokusithela ngesebe lenkawu ethethelela amabongo angekhoyo ukuba abantu abamhlophe bayabulawa kweli. Ibuhlungu kakhulu into yoba umntwana abulawe 14 years abulawe lisonka nejam ne-instant porridge. Le nto yinto engasoziphele kuthi ezinhliziyweni. Lucela inkxaso yoluleko lomphefumlo usapho lenkwenkwane neminyaka eli-14 yasemqanduli eMpuma Koloni esweleke emva kokubethwa ngabahlali beyityhola ngokweba icala lesonka ijem kwakunye ne-instant porridge ndawonye nogxa wayo esachacha esibhedlele. uShadile Makoti waba wenza yonke into la esikhathi eshada la ekhaya. So ngosiko lwethu la kwaSibiya umuntu akaSibiya ungathi ekhaya. Kukuqaleshelana ngezikhondo zamehlo phakathi kweentsapho ezimbini kwaDukuza KwaZulu-Natal emva kokusweleka kowayesakubanga uceba wombutho we-IFP uPrincess Sibiya. Sinamkele kwindaba zethu Wandamba Indodwa Ndamba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ukhwelezehlela kumongameli waseMelika uDonald Trump emtyhola ngokusithela ngesebe lenkawu ethethelela amabango angekhoyo ukuba abantu abamhlophe bayabulawa kweli. LokaMalema uxeke kabukhali umongameli waseMelika ngokusebenzisa iividiyo zakhe ukubethelela ezi zityholo zokubulawa kwabantu abamhlophe kweli endaweni yokuba athethe naye ngqo ngalomba. Umnumzana Malema ukuvakalise oku ngethuba ebethetha nabahlali baseKopisi eFreystata njengenxalenye yephulo le-EFF lokugaya inkxaso yonyulo lovalozikhewu lweveki ezayo kwaWard 16. With or without you, people are going to occupy land. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema itshaye isaqhuma yakhwela izehlela kumongameli waseMelika uDonald Trump isithi ezi videos ebezidlala eWhite House azizikumnceda nganto kuba kukho abantu bamhlophe ababulawayo kweli. LokaMalema uthi akasoze oyike ngokoyikiswa kwaye uxolele ukudliwa ngamaxhalanga kuba uza kuyifela inyaniso. I will never be intimidated by America. I will never be intimidated by Donald Trump. They were speaking about me in that meeting at White House. If they were not gossiping about me, they should have called me into that meeting. I would have answered everything that Donald Trump wanted from us. Nomongameli Cyril Ramaphosa akasindanga ke ngoba LokaMalema ugxeke kabukhali umongameli esithi akakhange abe namqolo phambi koTrump. Ramaphosa could not present the facts in front of Donald Trump. You've got a coward president. He left here, Ariana, he won't be bullied. When he arrived there, he was shaking. Atatazela, achaba Donald Trump, another president scared of another president. Umnumzana Malema ukwatyhole umongameli Cyril Ramaphosa ngokungasikhuseli isigwebo senkundla yomgaqo-siseko yeli ngomba wengoma yomzabalazo ethi Kill the Boer, Kill the Farmer. LokaMalema uthi uxolele ukumila ingcemqolo kudla amahashe soze ayeke ukuyicula le ngoma. Comrades, Donald Trump says to him, "Hey Ramaphosa, why are you not arresting this Julius Malema? Why is this Julius Malema not in jail?" He can't respond with a simple fact that this song, Kill the Boer, Kill the Farmer, was approved by the Constitutional Court. We are a constitutional democracy. We must defend the decisions of the court. Lenkokheli ye-EFF ibongoze abahlali bakwaWard 16 eKopisi eFreystata ukuba baphume ngobuninzi kunyulo lweveki ezayo lovalozikhewu bayokuvotela ubomi obungcono abaza kubufumana phantsi kolawulo lwe-EFF kule wadi.
Lucela inkxaso yoluleko lomphefumlo usapho lenkwenkwane neminyaka eli-14 yasemqanduli eMpuma Koloni esweleke emva kokubethwa kwanobomi ngamalungu okuhlala. Le nkwenkwana ityhola ngokweba icala lesonka, ijem kwakunye ne-instant porridge ndawonye nogxa wayo sachacha esibhedlele. Usapho lwakhe luthi kunzima ukuxola ngakumbi njengoko kuvakala ukuba abenzi bobubi baphumile eluvalelweni lwamapolisa. Usapho lenkwenkwana ebeneminyaka eli-14 luthi ayamkeleki indlela unyana walo abhubhe ngayo. Abenzi bobubi baye banjwa banikezwe ibhayili ngexesha apha ebesingaqondanga baba ngabe kanti sesinabo ngoku. Sisajongile ke siyayikhalazela kakhulu ke tata into yoba amapolisa angabi nako nokusazisa uba babuya njani aba bantu. Ibuhlungu kakhulu into yoba umntwana abulawe, u-14 years abulawe lisonka nejem ne-instant porridge. Le nto yinto engasoze iphele kuthi ezinhliziyweni ngoba sicinga umntana xa yonile uyawuhlwaya njengabanye abantwana, lothi uba kanti uzobetha abulawe. Xeshikweni lusithi esi senzo esingenalusini sidale isankxi yaye sishiye izivubeko. Lo mntwana bendingakhumbulele uba kungaba ile ngxaki kuyiyo, ngoba mna bendimjonga ukuba uzeba ngumntu ophilayo njengabantu bonke. Into ekuyo ke undihle umqhelo wam uphela ngoba ndingaphilanga nje, ndidutywa nanguye lona ngolu hlobo alenzayo. Iziganeko ezifana nezi andifuni ukuthi sixhaphakile, ngakumbi esi sokubethwa komntwana aze abulawe. Yeka nje uba wena le nto yokubulawa kwabantu yinto ekhoyo kodwa ayiyonto esoloko ikhona, ngakumbi kwesi sehlo salapha. Iingxelo zithi aba bantwana babhenele kwesi senzo njengoko bephuma kusapho olungathabathi ntweni yaye bebengenazinjongo zokwenza ubugebenga. Kukho uxeleshelana ngezikhondo zamehlo phakathi kweentsapho ezimbini kwaDukuza KwaZulu-Natal emva kokusweleka kowayesakuba nguceba wombutho we-IFP uPrincess Sibiya. Usapho lukaPrincess Sibiya belungiselela ukubamba inkonzo yomngcwabo wakhe kwiholo yakwaDukuza, kodwa olusuku liye lwajika lwaba yincindi yekhala emva kokuthintelwa kolusapho ukuba luthathe umzimba kaPrincess kumzi ogcina izidumbu. Kuqhutywe inkonzo yesingcwabo ngabathembu phezolo, kodwa khange ufike umzimba awaqhubeleka umngcwabo ngenxa yomlo weentsapho zongasekhoyo uPrincess Sibiya. Usapho lwasemzini apho azimanye khona ngeqhina lomtshato uSibiya lifuna ukumngcwaba ngokwalo uPrincess. Kwaphuma ke isinqumo sesixoxa ngendlela eyaphambili sizongcwabeka kanjani ukuthi hayi umzimba uzoba ngapha then inkonzo izoba ngakubona. So abakwamthembu, so abakhona kwaMthembu sisuke khona suke eGingindlovu, then saya eLindelani la ukhona ukuhlala khona umalume, behlala khona umalume okuyena ebehlala nomalumekazi uMthembu. So uma sixoxisana nomndeni waMthembu then kwavunyelwana kwakuhle, kodwa ke sasithi ke okuningi sokuqedela ngomsombuluko sekukhona abanye abafowethu. Abantu basemzini babanga ngelithi banyanzelela usapho lwabathembu ukuba baye kwiinkundla zamatyala ukuze singaqhubi isingcwabo sikamakoti wabo. uShadile Makoti wenza yonke into la ngesikhathi eshada la ekhaya. So ngosiko lwethu la kwaSibiya umuntu akaSibiya ungcwatshwa ekhaya. So kanjalo nomakoti nje beshadile eyingxenye yomndeni wala ekhaya kufanele simngcwabe la ekhaya, ngoba uma senza iphutha singavumi ukuthi azongcwatshwa la ekhaya sizoba nenkinga at the end of the day, ngoba kuzofanele ukuthi egcineni mangabe sekukhona okuvukayo sekufanele senze amasiko athize, sishweleze, senze yonke into. Sikubalekelayo ke lokho ukuthi asithanda ukuthi kwenzeke into njengaleyo. Usapho lwabathembu apho azalelwa khona uPrincess Sibiya aluvumanga ukuthetha nonondaba mayelana lengxuba kaxaka. Okwangoku akukaziwa ukuba uzongcwatywa nini uPrincess Sibiya.
Umphathiswa wezamanzi nogutyulo unkosikazi Phemi Majodina ekhatshwa ngusekela mphathiswa uDavid Mahlobo bebezimase indibano yokuvulwa kwakhona kwetonele yamanzi nebizwa iLesotho Highlands Water Project eClarence kwiphondo laseFreystata emva kokuvalwa iinyanga ezisixhenxe. Ukanti elisebe lezamanzi nogutyulo lithi lixolile kakhulu ngomsebenzi owenziwe kweli phulo. Namhlanje umphathiswa wezamanzi nogutyulo unkosikazi Phemi Majodina uhlole itonela yamanzi nengumthombo wamanzi nathunyelwa kule loMzantsi Afrika esuka kwilizwe laseLesotho emva kokuvalwa iinyanga ezisixhenxe. Oku ibikukunika ithuba lokulungisa le tonela. uMajodina ukhethe olusuku lwanamhlanje lokubhiyezelwa kwelizwekazi Afrika nanjengoko la mazwe mabini esebenzisana kweli phulo. It was end of September when we came here. We said tomorrow, the 1st of October, was shutting down this tunnel for a major maintenance that is going to take 6 months from October to end of March. That was our commitment. A month later, media houses reported that there will be crisis in South Africa. There will be no water. So people must prepare for day zero in December. There was no day zero. Noxa bekhona ukusilela kwenkqubela yokuqunjelwa kweli phulo kwicala laseLesotho, umphathiswa ugxinisile ukuba kwicala loMzantsi Afrika konke kumi ngomumo. We are here to say, here's our water. The delays on the Lesotho phase 2 are regrettable. Ukanti usekela mphathiswa welisebe uDavid Mahlobo uphawule ngobumbano oluza namaphulo agumela kunje. This is an important matter, Minister, on an Africa Day to recognize the interdependencies that we share water with our own people within the region, and we work so well because water knows no boundaries, it knows no ideology. Oluphuhliso lusaqukunjelwe eLesotho ngenjongo yokugcwalisa amanzi de aphumele kumlambo iAsh Outfall kweli loMzantsi Afrika. Unobhala jikelele we-MK Party uFloyd Shivambu wenze intetho ephambili kwisifundo se-Africa Day namhlanje kwiholo yoluntu ethembisa eRhawutini. OkaShivambu ukhumbuze iindwendwe zalomsitho ngokubaluleka kolusuku nalapho athe i-MK Party ngowona mbutho zakulwela isizwe esimnyama. uFloyd Shivambu ukhwele ezehlela kwi-ANC nakwinkokheli yayo umongameli Cyril Ramaphosa ngelithi ukhetha abantu abacinezela ilizwekazi le-Afrika. Utsho esithi umbutho i-MK Party ngowona uza kukhulula abantu abantsundu kumakhamandela ingcinezelo. President Zuma was correct in the characterization of the current ANC and Ramaphosa, that he is nothing but a stooge of neo-colonial and apartheid forces. That the ANC is an instrument in the hands of the neo-colonial and apartheid forces. He said, it doesn't matter whatever age I'm in, let's constitute ourselves as Umkhonto weSizwe to fight for our total freedom. Uhlabele mgama ukaShivambu esithi ubuhlanga obuthembende ihlabathi ngoyena bhubhane. Comrades, the Organization of African Unity was founded with a wrong resolution of respecting the colonial borders. It was later on changed into African Union. But we must, all of us, admit that we as black people are still not yet free. None of the 54 nation states and countries in the African continent are a success story. Ugqibelise ngelithi ubumbano lelona khubalo lokuncothula neengcambu zonke ezingxaki ezingungele ilizwekazi le-Afrika.
Abemi belelizwe bathi bakholelwa kwelokuba xa uluntu lungabambana lumanyane ilizwekazi Afrika linganenkqubela phambili ngakumbi kumaphulo ophuhliso loqoqosho okukuthethwe ngethuba kubanjwa umnyhadala nobanjwa minyaka le wokubhiyozela usuku lwelizwekazi Afrika. Sekela mphathiswa wezemidlalo, inkcubeko nolonwabo uPeace Mabe uthi olusuku kukunika imbeko kwabo benza inzame zokuba abemi belizwekazi bamanyane. Usekela mphathiswa wesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uPeace Mabe uthi ubambiswano kubemi belilizwe lungabangela uphuhliso oluninzi ekuhlaleni nakwezoqoqosho. Ukutsho oku ngethuba isenza intetho yakhe kwimibhiyozo yelizwekazi leAfrika. A population of more than 1.5 billion people. We have the markets to trade amongst ourselves first before expanding elsewhere. SADC alone has a consumer base of over 360 million people and a collective gross domestic product of more than 720 billion US dollars. You see how rich we are. Abemibeli bathi nangona olusuku kufanelekile ukuba lubhiyozelwe kodwa kusekuninzi kufanele kwenziwe. I do believe that there's certain problems in South Africa that are happening, and I feel the president needs to address them. But I'm actually proud to be Africa and to be a young South African and a young leader. But I wish that gender-based violence was more addressed, especially what's happening in the society. Women are being killed. Uyabona njengoba sihlangene namhlanje sizizizwe ngezizwe abanye basuka kude komanye amazwe anjengoma Zimbabwe, Malawi, sikwi continent enye. So kufanele kubana ibonisa umanyano. Umabi weleke ngelithi ubutyebi kubugcisa nenkcubeko belizwekazi leAfrika kufuneka busetyenziswe ukudala inkqubela phambili. Enkosi kakhulu ke Madikela noMamzangwe eqongeni le ndaba ndiyakubonisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkeleka lokhu kwideska yam yeMuslim nake ngegama ndikuthabile inzwakazi yabatheba umvanje bethuna nantsi kaloku iMuslim bukele ekhaya masifuna kaloku ngokuphawula ke ngawumfanekiso wokuqala ogangathe ngamandla kwiziganeko zamvanje apha ezweni nje jikelele uyawuphawula ke mbukeli wam ekhaya nokokucela kamandi ukuthembisa futhi kakamandla nje kumntla mpuma apha eMzantsi Afrika indawo ezininzi njengapha ephondweni lonke lapha eRhawutini amazantsi welaphondo Ferinyakhe ngiphaya neziphaluka ikhona inkwankca ekuseni phaya bevuswa nguye la 8 degrees baqhube ngomso emva kwedinala futhi balusongo lasuku beluvala kakuhle emva kwemini yangomso ngaye la 21 degrees kanti ke mbukeli wam apha ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala nqa iphondo bethu nokupha lokhu empuma koloni ngamandla futhi kumatawo laphondo ku-Alvani khona inkwankca phaya qabaqaka amafu yonke la ntsasa ngaye mbukeli wam la 4 degrees kanti ke zebenjenje phaya ephondweni laseFreystata phondo elo ke elizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi kumantla kwalo futhi kwasekuseni ngabanda ngenkwankca ngaso kaloku futhi esesithandathu ngexesha lasekuseni cu ncembe nam ngokubanzi phaya ephondweni bethuna lasentshona ngamandla futhi kumazantsi nempuma elaphondo ndawo ezo zifana napha kaloku eGeorge ekuseni nazo zomvula lonke phaya ekuseni kakhulu futhi ngaye kaloku la 12 degrees kanti ke bona mbukela ekhaya basiphila ngolo hlobo phaya kwelaphondo elise-Northern Cape ngomso emva kwemini phaya indawo ezifana napha koKurumani kumantla welaphondo ngabanda ekuseni ngo-7 iguquke lamazwe futhi itshintshe naphaya eKimberley ekuseni ngo-8 degrees bethuna benjenje phaya ephondweni elise-North-West ngomso futhi kwintshona yalo namazantsi njengapha kalo ndawo ezifana phaya koMoruleng ngokufana nqwake phofu naphaya eFreiburg phaya ekuseni futhi kubanda kakhulu ngaye la 7 degrees kanti ke benjenje phaya ephondweni laseRhawutini apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu amantla undlunkulu welaphondo yindanda kube kuthiwa kuyiPretoria phaya ekuseni futhi kungabanda naphaya koBonkenspruit futhi nantsi inkwankca phaya ekuseni kakhulu ngo-7 degrees sinyuke bethu nasingangxamanga phaya ephondweni futhi eliseLimpopo kumantla ke apha eMzantsi Afrika phondo elibukele phaa kumazantsi futhi nombindi walo Thoyendo kwasekuseni ngo-11 napha kumantla ephondweni eMusina futhi ngu-12 degrees xa bevuka phaya ekuseni ngomso kanti ke zebenjenje ephondweni elisempumalanga ngomso futhi kwintshona yalo njengapha kaloku koMiddleburg ekuseni ungabanda ngo-5 efana nqwake phofu naphaya eMalahleni kwasekuseni ngomso nguye futhi la 5 degrees mbukelo mapha ekhaya vuma ndiyisonke ndiyivala imozulu phaya KwaZulu-Natal ngamazantsi welaphondo futhi eKokstad kubandla mpela phaya ngaye la 1 ekuseni naphaya eThekwini futhi eDurban ngo-14 degrees kanti phaa koPietermaritzburg yinkwankca nje yonke la ntsasa bethina mna ndikuthende kangaka xesha lemiyoli.
Kamnandi mawethu.